Rabis gas long ea hemi wan isiu we gavman tru long Ministri blong Klaemet Jens i tekem step ya blong adresem. Task fos we hemi statem wok finis i no longtaem i pas, hemi lukluk long kwaliti blong ea raon long envaeronmen blong Vanuatu. Minista blong Klaemet Jens, Honorabol Ralph Regenvanu, i no bin save atendem launching ya. Be fes politikol advaesa blong hem, Shadrack Welek Tapitnau, i openem launching ya mo givim stetmen long bihaf blong Honorabol Minista. Stetmen ya i haelaetem se bigfala gas we Vanuatu i givimaot i go long ea, hemi doti blong smok we i stap kamaot long ol difren fom blong ol transpot we oli dipen long fiul. Wan ripot long launching ya i soem se kantri hemi impotem ova 56 milian lita blong fiul long wan yia. 50 pesen i go towards ol transpot. Nara ripot i soem se evri yia Vanuatu hemi impotem ova 1000 trak. Bigfala namba blong olgeta hemi ol sekenhan nomo. Launching blong National Task Force ya, Dipatmen blong Envaeronmen Proteksen mo Konsavesen nao hemi lidim. Daerekta blong Envaeronmen Yunit, Towasi Tiwok, i talem long VBTC News se i gat nid blong adresem ol rabis gas insaed long transpotesen sekta. Yumi no gat wan standad in ples, mekem se wanem we yumi stap impotem, yumi luk plante man oli komplen, gat plante toktok i stap go raon long sosel midia, ol man oli komplen long vehicles we yumi stap luk, ol emissions we yumi stap luk. So wan wok we yumi luk naoia we Air Quality Task Force hemi setap, hemi blong lukluk long ol areas ya, blong hemi actually advaesem gavman blong givim long hem way forward, a? Hemi gohed mo talem se bambae gavman i tagetem impotesen blong ol difren kaen fiul mo transpot i kam long kantri. So the particular area we bae yumi lukluk long hem is the particular type of fuel that the vehicle is going to use, and what it's been producing. So hemia bae hemi gat standards long hem. So the general discussion would be putting in standards in place. So taem we wan vehicle, wan importer hemi wantem bringim in wan vehicle, bae hemi gat wan certain criteria. Laswan mesej long stetmen blong Minista blong Klaemet Jens i poentemaot se nasonal praeoriti blong gavman naoia hemi wan klin, sef mo helti ea long envaeronmen blong Vanuatu. Tiffany Baldwin, VBTC News.